Tangan di Tuhan, lewat tua gogongi. Pasuh kami, oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tangan di Tuhan, pehon tua gogongi, timur tibion, maaf Tuhan, tolonglah mohon dosa, iman gogongi, lalu dosuli. Si polis berbagi, pasuh kami, oh Tuhan, saya sehun damemi, saya pehon tangan di Tuhan, pehon tua gogongi. Hey!
C1 amanginang tahudulima hudulata sesuai wikta masing-masing. Molodak siat tita duit masing-masing naik matu balkon na sa bulan yan. Alain do ditike na pasahaton pilihan celengan do silua boy manon rakbor ratita sian duit masing-masing.
Cek, shot. Tes, satu. Yang mananya? Ininya, itunya, samanya itu?
5 sesuai wikta masing-masing. Di balkon di sope kosong kopi di Gijang, Boyma aka naposo remaja naik ke balkon sebelah sini. tes 1. C1. Tetung adong di pasahat situa wikta. Wikta di dia minggu di gerung serbaguna manang di gereja. Kita ikuti aja itu amanginang. Di serbaguna lantai 1 pe adong go parmingguon. Nani uluhon ni padita resokta. Mohon yang di baris tengah alan yang masuk nge prosesi mohon dikosongkan amanginang. Walaupun daksia kita di bagas gereja, boy mana itu balkon. Balkon yang di atas sama balkon yang di sini. Di serbaguna juga, godang inganan di serbaguna. Amanginang tapasonang ma alana yang maksud nama barisan prosesi Parhalado nani uluhun ni amata Pareses distrik 20 Kepulauan Riau tu altar gereja alani tatomu-tomu manasida jongjong mahita di inganat Tagalog.
Dul mahita saluhuna. Dihita saluhuna dihamuna manami dot inanami na madohoti pesta gutilon dohot prajubilium sadarion di garijaon songoninang na manghuton marhite-hite live streaming horas madihita saluhuna. Adorang sota mulai taparade marohata tapahohom madirita martangi yang nahohom mahita di rohata gaunuk marsada-sada. Amin. Huriana hina holongan itu hata Yesus Kristus. Saluhu nahami pangulan ni huria. Pasahaton tabe. Tusude hamu ruas ni huria. Horas madi hamu. Tamado hita di bagasan sadarion madok mau liate tu debata. Siala padonganion. Dohot pangaramotion ni debata di sude pardalanan ni ngoluta. Di loas dohita di minggu sadarion, patuduhon lasni roha, dohot hamalo teota tu debata, marhite pesta gotilon, dohot pesta prajubilium 50 tahun HKBP Batam. Ramahita makalason pasu-pasu, dohot dengan basa ni Jahuba, di tonga ni huriaon, nang di bagasan ngoluta. Sudenai holan ala asini rohani di bata sabingdo. Mau liate ma, tapasahat tutuhani, uli jala dengan matutu lasni rohata sadarion, marningot pasu-pasuna dingoluta. Lumobi ala ditupak asini rohana, do pardalanan ni hurion, mamukasian na mekmet, mandapoton jubilium, 50 tahun di bulan Desember naro, nuaing pe, tapatuduhon malas ni roha, dohot parsobauta tu debata atong dihamu pardoal pargot sinami. Naing patuduhon nami mamula lasni rohanami tu debata sitopa jala na mga ramoti saluhut asa bain hamu magodang mula do soba mamuji debata Sobama Jahuba. Jahuba.
Tuhita saluhut nalia nalulu. Nunga tapatadirabe mula las ni roha di tikion. Dang tarasam balga ni holong ni dibata. Jaladang hasuhatan denggan ni basana. Nasay mangaliati nguluta. Atong tahaholongi ma debata. Sian nasa roha. Sian nasa ate-ate. Dohot sian nasa guguta. Robe mahamu tuadupan na. Jong ma hamu. Di hamu amang pardoal pargot sinami. Naeng mared di mahami, huhut manortor, ala pasu-pasu ni di bata, naung mangaliati ngulu nami, palu hamu magodang, goklas ni roha duau, di ngulukon laos manortor mahita di inganat tabi. Marhite-hite gowarni de bata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatian, manang hanguluan, manang akasuru-suruan ni de bata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaing, manang akka narosogot, dang tarbaheni, manirang hita sian haholongon ni rohani di bata, namar hite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo naso hatudosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala di leon ho anakmu nasa sadai tuhami, jala di palua ho hami, sian gom-goman ni sibolis, hupangido hami tuho, sai ramoti hami di bagasan hatam, asa margugu hami, jupa masa hasusaan, dohot hagugutan. Sai sama dosa nami, dohot pangalausion nami di hatam na badiai. Sai parbadiai marohanami, marhite-hite todim. Jala pamasuk hami, Tuhan luas sogot. Asa pujion nami hodisi, rodi saliling nililing na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maridde mahita.
Tangihon hamuma patik ni di bata di hita di minggu sadarion ima patik parjulu doh lapatanna songonom madidok patik parjulu ahu do jahoba di batam ninna di batata dang jadi marakup ahu bahenommu di batam dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tua dopan ni debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Marid di mahita. Tato poti madosata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup ni roha jalana basar doho saimar pangulahi maroham midahami dibaheni sai sama sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasahon hami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata
Songonodo hatani Tuhan Jehova, unang ho mabiar, ay ahudo siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, ahu napuna ho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimahita. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion imana tersurat di buku 2 Raja-Raja Bidu 5 ayat sada rodi ayat 14. Songonom madidok disi tajahama marsikat sorin. Ia si Naiman partogi ni parangan ni Raja sian Aram. Jolmana sangap doibana dia do panituanna jala marmulia si tutu. Ai marhiti sian ibana ditupakkon Jehova hamonangan tuhalak Aram jala ulu balang natar barita do ibana alai puruon. Roma hatana tu soranganna au ni diadopan ni panurirang na di Samaria tuaki saina paluon nado ibana sian purunai. Jadi nina raja sian Aram atong borhak maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhak maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahian namar haduhuan. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi mapaheanna huhu didok tung debatama ahu tarbahenau mamunu dohot panguluhon jolma ubahen marsuru raja itu au paluahon bawai sian puruna dibaheni uwatada jala idahamuma nama sisidir do ibana tuau. Jadi Roma Sinaiman mardongan hodana doho uretana laos mangulon di jolo pitu ni jabu nisi Elisa. Jadi
tarima situtuma sinaiman mangarutus mardalan huhu didok ida ma nahuri podo ruar ibana manda potonau jala jongjong huhut majuju gowarni jahuba di batana huhut jamahonon na tanganna tu sahiti laho paluonau sian purui. Dungi Roma jumonok akana posona didok mamadok ibana ali yamang tungsura hatana duk didok kon panuri rangi patu paumu da patu paumu doi lam nuaing ma dung didok tuho mari di maho asayas. Ido sahna martua mahalak na tumangihon hatani di bata jala nau peopsa amin marid de mahita. Tidak ko mahapor siyaw tay songon nahin na tidak ko ni dongata sahapor siyaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Ido ama pargogo nas nudusan na tumopalangi dotan ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya to di parba dia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal luibana di hau pinarsilang na tua tuba noto ding tanom na mula mangulu di are patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogon naso hatudosani bisi may bana pay mamula sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda amin hudul mahamu. Tabigima tikting ni huriata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna amanami inanami.
Sude parhalado HKBP Batam pasahaton mauliate tuhamu amanami inanami dohot saluhut haanggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion talumobima tuhamu akadongan na odope parjolo sahali ro marminggu tu huriat taun atong nuaing tabegema titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata di bagasan minggu sadarion sia Oktober 2022. Goar ni mingguta ima minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Topik mingguta hapor seaon na paluahon. Na mangihut partangyangan week. Partangyangan week di mingguon di patupa di hari Rabu, Kamis, Jumat. Di hari Rabu 12 Oktober 2022 di patupa di week Baloi Center di bagas ni keluarga EP Siregar Inang Boru Sianipar, alamat di patupa di Gedung Serbaguna lantai sada. Baloi Kolam Sada di bagas ni keluarga Amang Hasi Hombing Inang Boru Pajaitan, alamat Baloi Kolam Sada. Baloi Kolam 2 di bagas ni keluarga Amang M Simanjuntak Inang Boru Nababan, alamat Baloi Kolam 2. Di hari Kamis 10 Oktober 2022 Naparjolo di Wik Bengkong Indah di bagas ni amata Ha Sinaga Inang Boru Sihobing, alamat Bengkong Indah atas Blok H nomor 87. Di Wik Muara Takus di bagas ni amang AF Siburian Inang Boru Butar-Butar, alamat Perum Pinlan Jalan Kuda Laut Batu Ampar nomor 40 sada. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2022 di Wik Baloi Kolam Tolu di bagasni amata Hasilitonga Inang Boru Lubat Tobing, alamat Baloi Kolam RT 10 RW 10 Onom. Di Wik Sei Panas di bagasni amata Hanainggolan Inata Boru Tapubolon, alamat Kapling Cipta Permata Blok P nomor pitu. Namangihut Pesta Gotilon Dohot Prajubileum. Di Minggu Tasadarion di Patu Pahuriata do Pesta Gotilon Dohot Pesta Prajubileum. Parminggota di Patupa di dua inganan. Ima di bagas gerejaon, dohot di Gedung Serbaguna lantai sada. Di acara Minggu Toma tapasahat celengan dohot silua sian ganup wik tu pesta prajubileum. Taihuton ma khobar tu acara naung adong. Di pesta prajubileum maringanan di GSG lantai sada. Di Simahita makan siang bersama. Dohot patu pahon panortoron ganup wik khobar tu urutan naung di udi laos di sima hita patupahon lelang. Alani dipangido matu hita saluhutna amang inang asa sabar hita paima tikita manortor. Molo kategorial asing ni sekolah minggu di acara puncak tanggal 10 rodi tanggal 10 sada Desember 2022 ma hita manortor. Domu tu pesta tasadarion macohot ma parguru malua minggu remaja dohot minggu kontemporer ale anggo yana kota sekolah minggu ibadah online do nasida. Urutan ni panortoran na parjolo Wik Baloi Center dohot Baloi Kolam 2. Urutan kedua Wik Bengkong Indah dohot Wik Baloi Kolam Tolu. Urutan na patoluhon
Wik Muara Takus dohot Kampung Nanas dohot Baloi Ditpam. Urutan na paupaton, Wik Tiban Bengkong sekitar. Urutan na palimahon, Wik Batam Kota dohot Wik Sei Panas. Urutan na paonopon, Wik Nagoya dohot Wik Parserahan Muka Kuning. Urutan na papituhon, Wik Baloi Kolam Sada dohot Wik Blok Onom. Urutan na pawaluhon, Wik Batam Center dohot Wik Kapling Taman Baloi. Na mangihut, perubahan jadwal parmingguon ni Huriata. Mulai minggu naro tanggal 10 Oktober 2022 di pamasa Huriata ma perubahan jadwal ni parmingguon. Songonon ma. Minggu ibadah na parjolo ima pukul 6 manogot marbahasa Batak. Na paduahon pukul 8 manogot di minggu dewasa di Patupa di Gareja Marbahata Indonesia. Sekolah minggu di Patupa di GSG lantai 2 dohot di sude pos par mingguan di sekolah minggu. Na mangihut di pukul 10 ima Marhata Batak. Na mangihut muse di pukul 10 ono manang pukul 4 Botari ima minggu remaja di Patupa di Bagas Gareja. Na mangihut pukul 10 walu manang pukul 6 Botari Marhata Indonesia. Na mangihut ruas nataba mulai mingguta sadarion sia Oktober 2022 gabe ruas ni Huriat Toma no parjolo keluarga ni amata pre di Dodi Sihobing inatai Sartika Cintauli Pasaribu rap dohot toluhanak ianak konasida na parjolo dan Ren Rudes Sihobing, nomor 2 Brian Nop Sihombing, nomor 3 Steve Christensen Sihombing, alamat nasida di Kampung Utama Blok D nomor 58 Lubuk Baja Batam. Nasida masuk tu Wik Nagoya. Nasida Ro Sian Huria GKPA. Napaduahon keluarga ni amata Roy Parulian Neborhu. Nasida ruas naposo. Tinggal di Bengkong Indah. Pidasian HKBP Perumnas Mandala Medan. Resort Trinity Distrik 10 Medan Aceh. Tatanya koma nasida ruas nataba asagabe ruas naburcu di tonga-tonga ni Huriat Taun. Namangihut titing namar bagas. Naparjolo titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Wismat Sinaga. Anak ni amata Altur Sinaga nahinan. Tubuh ni inata Roma Boru Lumban Gaul. Alamat Bengkong Indah atas Blok C nomor 75 Wik Bengkong Indah Huria HKBP Batam Resort Batam Dohot Oroana Pasti Nainggolan Boruni Amata Gokma Nainggolan Tubuni Inata Ati Sihombing. Alamat Batam Sian Huria HKBP Jetun Kabil Resort Batam. Manjalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu 15 Oktober 2022 di HKBP Batam pukul 10 WIB. Dipatulis tuhatama sakap nasida. Na paduahon, titing paduahon, naeng majalo pasu-pasu perbagason ma, landison nahorsin manurung, anak ni amata situa Pontas Tonni manurung, tubuh ni inata Karlina Boru Situmorang, alamat Baloi Blok Onom Jalan Planboyan nomor 32 Wik Blok Onom
Jemaat HKBP Batam, Resort Batam, Dohot Orwana, Lenti Mayola Sari Situmorang, Boruni Amata Karlen Kasmin Situmorang, Tubuni Inata Erlin Lasmaroha Simanjuntak, alamat Perum Nusa Indah Blok D nomor 67, Jemaat HKBP Bintan Center Resort Tanjung Pinang. Majalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Sabtu 15 Oktober 2022 di Gereja HKBP Bintan Center Resort Tanjung Pinang pukul 10 WIB. Dipatulus Tuhatama Sakap Nasida. Napatoluhon Titing Parjolo Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma Alex Albert Siregar, anak ni Amata Haris Hasoloan Parluhutan Siregar Sarjana Ekonomi, Tubuni Inata Dewi Maria Boru Siagian Sarjana Ekonomi, alamat Perum Anggrek Mas 1 Blok D nomor 18 Batam Center, Wik Baloi Ditpam, Huria HKBP Batam Resort Batam, Dohot Orwana, Putri Setia Margareta Boru Manalu, Boruni Amata Sabar Manalu, Tubuni Inata Resmin Boru Hutasoit, alamat Siwaluopu Tarutung, Huria HKBP Siwaluopu Resort Siwaluopu. Majalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, di Patulus Tuhatama Sakap Nasida. Napa Opaton, Titing Parjolo, Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Michael James Pakpahan, anak ni Amata Situaka Pakpahan, Tubuni Inata Rasmi Borusitorus, alamat Baloi Blok Onom Jalan Pelamboyan nomor 20, Wik Blok Onom, Huria HKBP Batam, Resort Batam, Dohot Orwana, Melinda Boru Hutahayan, Boruni Amata Robert Conggara Hutahayan, Tubuni Inata Laminta Saragi, alamat Jalan Jambu Betung nomor 21 Jakarta Barat, Huria HKBP Kebun Jeruk, Resort Kebun Jeruk, Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Majalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, di Patulus Tuhatama Sakap Nasida. Napalimahon Titing Parjolo, Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma, Irfan Anju Munte Ruas Naposo, anak ni Amata Selamat Munte Tubuni Inata Rosnida Boru Purba, alamat Komplek Gold Hill Jalan Laksamana Bintan Blok A nomor 3A Seipanas Wik Seipanas, Huria HKBP Batam Resort Batam, Dohot Orowana, Pendeta Rumiyanti Napitupulu Sarjana Teologia, Boruni Amata Kasmen Napitupulu Nahinan, Tubuni Inata Hermina Borusi Hombing, alamat Jalan PLTD Desa Rawangkao Barat Kecamatan Lubuk Dalam, Huria HKBP Lubuk Dalam, Resort Lubuk Dalam, Distrik 22 Riau. Manjalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Kamis tanggal 20 Oktober 2022 di Gereja HKBP Pargodungan Dolok Sanggul, Resort Pargodungan Distrik Tolu Humbang, di Patulus Tuhatama Sakap Nasida. Namangihut Pos Parmingguon Kampung Nanas, mulai minggu naro tanggal 10 Oktober 2022 resmi ma Wik Kampung Nanas gabe Pos Parmingguan. Alani i disima ruas ni Wik Kampung Nanas marminggu ganup minggu. Parminggu disidi patupa pukul 10 WIB. Pinangido ma tuhamu saluhu na amanami inanami ruas ni Wik Kampung Nanas asareta madohoti parmingguan di posi. Namangihut
pertandingan bola poli Naposo. Di minggu naro tanggal 10 Oktober 2022 tim bola poli Naposo ni Huriata lama dohoti pertandingan babak final di Patupa di HKBP Batam Center. Romahita amang inang lau mangalehon semangat tunasida. Namangihut pelea tujolo di minggu naro marpelea tujolo dohita tupak tu STT HKBP dohot sikola Pardita HKBP. Namangihut persiapan program dan anggaran Huria 2020 tolu. Mulai mingguan asa diuluhon ganup Dewan Mas Seksina merapot program dohot anggaran tahun 2020 tolu. Si pasahaton ni ganup Dewan Ma hasilna di akhir Oktober tu parhalado parar tahun. Nah sida ma pasaton muse tu rapot parhalado dung jolo di pareso nasida. Asaboy hita merapot Huria di bulan Novemberon. Namangihut daftar penerima ulos di jubileum 50 tahun HKBP Batam boima amang inang tajaha marhite-hite titing naung di Patupa di grup ta masing-masing. Namangihut mohon doa kesembuhan tuaka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton songon naung di pamasa tercatat di bagasan tikting tabu tajaha di slide. Namangihut sude pangula nagoktiki dohot sude parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan tu saluhutna hamu amang inang ruas ni Huriata. Nama muka tanggal sia saha tu 15 Oktober 2022. Dilau tuhat tama gacang ni umur songoni nang hahipason dihamu aka na mar ulang tahun. Na parpudi titing parhepengon. Saldo ni kas ni Huriata di bagasan minggu sadarion ima 555 juta 310 sia ribu sia puluh onom rupiah. Songonima titing namasa dohot si pamasaun di tonga-tonga ni Huriata tuhat tama nama masu-masu mauliatema. Marin de mai talos tapasaha ma pilih sadaa dohot sadebi.
Tuhan olua Angkorang karida Sorang donasida Tuhan Martang yang mahita dameni di bata nasumurung sian salu naroha imana mangaramoti aka ate-ate lo pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas Salum. Luar biasa di bagasa darion acugari tiap minggu mahita marpesta kotilo nate. Anggo songonondo tiap minggu torok mibar minggu bah luar biasa kuriat tahun ala-ala nong dipadumu nona te pandita nami nong pinadumu aka jadwal di aka ibadah lai sada ungkapan da luar biasa mohon di parsorata di bagasom bason bui hita di pasar tuhatta di pesta gotilon dohot di prajubilium aka bibi Batam Resort Batam damang dainang hanggi boto namin apa sobulung hatan itu hata dihita di bagas minggu sadarion diulau las niroha iman atar surat di Lukas 10 ayat 10 sada 1 10 sia songonon madidok disi uju mardala nibana dopak Jerusalem dibulus masya tonga-tonga ni luas Samaria dohot Galilea lahu bongot tu sadahuta pajupang maibana dohot 10 halak nahuliton na jongjong madau-dau di pagugu nasida ma suara nasida akanin nama Yesus guru asiroham di kami jadi ninebana ma marnidasa lao mahamu patuduhon dirimu na tuaka malim jala dinalawi nasida gabi yasma nasida alai mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabi malum ibana dipagogo maswarana mamuji de bata dipatukap do dirina tujulu ni Yesus madok moliate jala halak Samaria dui alai ninda Yesus mangalusi dasa pulu nasida naung gabiyas di dia do
nasianari dangadong jupang HP naolo mula pasangapod debata dukon ni halak dagangon laos ninna mamadokibana hehe maho lauma hapor siomiro baluau ko songonima sahana amo kadongan nadiga maho perpudi madok mau liate tudong amung manak tu debata jala 3 hali maho madok mau liate di bagas na semingguan. Mungkin sebuah pertanyaan. Kadang kita sering alpa untuk mengucapkan terima kasih. Jangankan kepada Tuhan, mungkin kepada orang-orang yang pernah membantu dan menolong kita pun. Dari hal-hal yang kecil sampai hal yang besar kita sering melupakan. Mungkin boydo konota ngagay bisa de kewajiban ni halaki. Contoh, hitan waeng ngadong di dunia teknologi. Akadongan nomor Facebook. Wujudidok selama ulang tahun. Dak piga nama respon terima kasih. Jala uju adong mabay papa bunga las niroha arsak niroha dak piga nama dok mau liate. Ujong manupahi dota kanasing dak piga madok mau liate. Ima naik kota sadari nuaing hagaleota kita sering melupakan untuk mengatakan terima kasih. Saya selalu mengatakan memang dalam filosofi Tuhan itu memberi 2 tangan. 1 menerima, 1 memberi. Itu teh. Mulu saya tadok terima kasih. Jalo baru buah. Baru buah panginang. Terima dan kasih. Ido neko mula ratatu hita di bagas obbason ketika kita sekarang sedang bersekutu di rumah Tuhan untuk mengadakan pesta gotilon. Tentu ini adalah merupakan sebuah ungkapan rasa syukur, rasa terima kasih kepada Tuhan karena Tuhan telah memberkati kita di sepanjang hari-hari kita. Lalu ini ketika kita memberikan silua atau persembahan apapun bentuknya itu adalah merupakan apresiasi kepada Tuhan yang telah menyertai hidupmu, memberkati hidupmu sehingga kita sekarang masih bisa merasakan berkat Tuhan. Amin. Unang itu rido koko otomatis somangulu sehat atau belum tentu. Dan anong gabi jaminan itu dokonota sehat duita 5 tahun naik, 1 tahun naik, sebulan naik, belum tentu. Mungkin besok kau mungkin akan terkapar, mungkin besok kau akan stroke, mungkin besok kau akan sakit. Berarti yang mau kita katakan hidup ini bukan di tanganmu, tapi hidup ini berada dalam kuasa Tuhan. Amin. Nah, oleh sebab itu ketika kita masih diberi hari yang baru, bulan yang baru, minggu yang baru, tahun yang baru, tambah rasa syukurmu. Dan sekarang kita diajak oleh Tuhan Yesus untuk melihat bagaimana tipikal orang yang menerima kasih Tuhan. Dengan sebuah cerita 10 orang yang berpenyakit kusta, lepra. Kita tahu, kita pahami, boleh kami pindah dulu, adong ko penyakit kusta khusus ate di lagu boti, adong ko heran na dia singkat doinganan ni. Artinya ala dianggap mungkin dulu inilah penyakit yang berbahaya.
Ai lepraon adong dua, adong kering, adong basah. Lepra dimingkan mungkin bisa katakan ada yang baunya luar biasa. Sehingga zaman Tuhan Yesus itu orang-orang yang penyakit lepra itu tidak boleh bergabung dengan orang-orang yang sehat. Mereka diasingkan karena dianggap itu akan membahayakan banyak orang. Alan itu dipatuduhkan Tuhan Yesus buado Tuhan Yesus itu mangida jala paihutikut ngoluni jolma. Ternyata Yesus itu peduli kepada orang-orang yang tersingkirkan dari kehidupan. Bulu teida naking dison ujum mardalani ibana. Lalu teida ma disinaking buah halak na leprai. Di pagugo na sida masora na sida kanin nama Yesus guru asiro hamdihami. Orang-orang na di pabali mulai pabali mana si anak kapar sauran na ngeri dua manginang. Sedang di pabali sa kuria ngeri pakilalan. Itu tahe mulai pabali sa kuria bodo pero konon bodo pe marminggu. Olan na subui mana majalo ulon na badia ya nakon na dang bui terdiri holan itu. Alay bolo di dokko di pabali sa parsauran na dang adong harapan manangah habe. Karena itu Yesus ingin mau mengatakan Yesus peduli kepada orang-orang yang seperti itu. Lalu Yesus mendengarkan jeritan itu sehingga Yesus menyembuhkan yang 10 itu. Baru disommat tortarida musiatong. Asido rohani Yesus itu begitu mengasihi orang-orang yang menderita. Lalu episode yang kedua yang mau kita katakan, apakah mereka sembuh? Sembuh apa ngenang? Mengapa mereka sembuh? Pertama, karena mereka taat dengan perintah Tuhan Yesus. Jadi rahasia kesembuhan, rahasia berkat adalah yang pertama ketaatan. Hauduhon tu parsuruan ni di bata. Amin. Unak saya mas neng masih holhon neng majalo pasu-pasu ni di bata, tapi kau tidak mau mendengarkan suara Tuhan dan tidak mau melakukan firman Tuhan. Hanya orang yang mau mendengarkan firman Tuhanlah yang akan terberkati. Making inokon martua ma nau bege hatan di bata jala nau piopsa. Ya. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta yang memeliharanya. Berarti orang-orang yang mendengar itu tidak cukup hanya mendengar, berarti dia harus melakukan. Dan mereka ternyata diberkati karena ketaatannya. Lalu yang ketiga, ketika mereka disuruh, lalu yasma pamatanga, dan mereka disuruh kepada malim, imam. Kenapa? Karena memang pertama yang mau kita lihat dari kenapa harus ke imam, karena imamlah yang melegitimasi tentang kesembuhan itu supaya mereka bisa diterima di kalangan banyak orang. Karena dianggap selama ini sebelum Yesus menyembuhkan mereka, penyakit itu adalah sebuah stigma yang tidak akan lokang dan tidak akan sembuh. Tapi Yesus mengatakan dengan kuasa surgawi mereka disembuhkan, dan itu harus menjadi kesaksian. Ketika mereka sudah sembuh, hanya berapa orang yang datang kepada Yesus? Pigala kamanginang. Dia bilang ijo naeng torok mijolma di portibion naong di pamalum Tuhan Yesus. Ternyata hola sauti gona mulak madok wah madok muliate. Jadi soal statistik gue, di sini ada 10 yang disembuhkan, tapi hanya 1 yang datang kembali mengucapkan apa? Terima kasih. Ini gambaran ini kepada kita.
Maka saya katakan tadi, ungkapan terima kasih adalah sebuah apresiasi, sebuah kesaksian bahwasanya apa yang dia terima itu adalah merupakan sebuah berkat yang luar biasa. Jadi bulu tapasahap yang no piliata manang dia biasa si tonga ungkapan ni hapor syamu perbui ni hapor syamu dia, amin. Ala ini unang unggut-unggut ko bolo pasato ni tanganong labani di mata. Iya sroham. Mulu ngaro tu gereja pas satu pilihan manang pesta kotilo manang dia pe murnikan hatimu bahwasanya itu adalah merupakan bagian daripada buah-buah imanmu sehingga itu akan diberkati berkelimpahan. Tapi kalau kita memberikan dengan secara paksa dan ungut-ungut sekalipun tak berapapun kau kasihkan itu, bagi Tuhan itu hanya daun-daun, hanya kertas-kertas yang tidak ada artinya. Alebulu yasdur hamsa dia petakoi. Gabi pasu-pasui. Makana dong lagu di sekolah minggu. Dison adong hubo at Tuhan. Bom se. Parbue ningoluku doknian sadiyama argana Tuhan molosani rajuman. Sailasma tabu udah manginang. Nyanyian itu ingin menggugah setiap orang. Sadia ma'argana Tuhan. Molo saya dirajuman sudah dengan nih basam. Kita tahu tadi di sini bahwasanya ada orang yang menerima kesembuhan, tapi dia hanya sembuh secara fisikly, tapi secara jiwa dia tidak sembuh. Tapi orang Samaria itu yang datang itu double blessing. Amin. Tubuhnya bersih, jiwanya diselamatkan. Gabuing on terus ada perjumpaan nami doaung do ngapedita sian Singapura pas ngopi-ngopi. Jala dong pardokan di mana double blessing. Perdita William C. Ulahona dang marjamita di sada gereja tapi ulahona lau tu ganup luat. Cei roaung dongan napuna Kings Hotel lo teh. Jadi dokon, jadi Pak Pendeta, kalau pendeta ini nggak pernah dibayari, membayari terus ini. Kalau kita ngopi nggak mau kita yang bayar, harus dia yang bayar. Beh, soalnya pendeta nggak luar biasa, ikuti mana? Yang dokonot tadi sih kata-kata double blessing on luar biasa. Ternyata ketika kita hanya menerima kesembuhan itu tidak cukup. Mungkin kita secara fisikly bisa sembuh, tapi kalau jiwamu tidak diselamatkan, sepertinya daksikop hama malumi. Jadi healingi ternyata dakolan healing aha. Healing tubuh ya, sehat tubuhnya, tapi harus sehat apanya? Sehat rohaninya, sehat jiwanya. Amin. Jalania manginang di bagasob bason, mulu rope hita. Tu bagas Jordan itu kata totu songon sada ungkapan hapor seot tadi songon parbuni hapor seot tadi jala memang kewajiban tadui itu bari noko sada Tesalonika 5 ayat 10 madok moliate mahamu disiala saluhu neng dokonon na dangalani gogom dangalani malom dangalani dia halai alani asini rokani tibata. Jadi bola Spanyol, adong pepatah Spanyol mandok songonon. Hanya neraka adalah tempat orang-orang yang tidak tahu berterima kasih. Jadi penjahat duin na jolma, na sulu, madok, mau liate. Jamanginang, manang dia be boleh suruh gelengmu, manang marhua, manang membuat solop, manang buat sapu dia dokonom muahama. Mau lihat, budayakan. Attitude orang Kristen yang benar adalah selalu tahu mengucapkan terima kasih. Mulai dibayani natta, amang, si panganommu dok buah, mau lihat.
Ngai bas si panganom alay bulilia namatta gajina dok buah. Kaseta busungoni roa matai nyoma gaji moliate. Roi natai iloppa maon nyoma perbuni gaji mi moliate. Tak tahu busungoni teh. Jadi mulai hari ini mari kita membudayakan kata terima kasih. Jadi boleh buat penon umpamana si panganammu buat panitia dok buah. Jadi sedarion kon madok moliate mah. Jadi pas somal gebi hebi mei. Gebi haso malam mesya kita. Karena orang yang mau mengucapkan terima kasih adalah merupakan tanda orang-orang yang sudah dewasa dalam imannya. Jadi belum maul jelep sulit kita mandok moliate tang matoras tu bete hapor siaun. Jadi yakin daun pungudi son adalah orang-orang yang sudah dewasa dalam iman. Amin. Jadi bulu pas satu pilih mipian non terminar mebuhi metong nang marungutung. Di konminar pasahaton manang nasa dia be sini amplobi ale kominar mebuhi. Dilarang wajah cemberut sedarion. Nanti harus minar, fresh, segar. Berarti nasono benar-benar membuat silua dang suatu ngiri pamus silua ni dompeti. Silua ni ahado, silua ni perbuni hapor siaun. Iru na tebu. Buam masilua mi tada nama dok mulia deko. Asam marhiti-hiti ma tiba ke sobason di damang lo dainang songon di temata di bagas tikion. Haleluya, aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hati dalam lingkungan orang-orang benar dan dalam jemaat. Mazmur 111. Jadi saya linai attitude kita mulai hari ini, mari kita budayakan kata terima kasih. Jebulongan non ulang tahu ko itu ratok dok mau liate. Belum pangulihon anak ko pumuli buru ho mau papa bunga mau liate dah. Itu sunanggor ani halak dinguk du HP. Manang dalam duka peta hoi be papa bunga na mau liate. Ate. Manang na ditupahi ko di punguamu manang di dia bae di grupi mau liate. Ate. Saya yakin kalau kita semakin sering-sering mengatakan yang seperti itu, lalu mengatakan rasa syukur kepada Tuhan juga akan benar-benar diterima dengan baik. Amin. Martan yang mahita. Mauliate li Jehovah pardengkan basa nausobah kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tukso hasu hata kami do aka pasu-pasum dengan dibasam asini roham napi nasaha mutu kami ganup marsada-sada. Diramoti, didongani, digonggom hodo kami, disadok pangulmiton dingolu nami. Uju marsa kami Tuhan, diapuli hodo kami. Uju marsa kami Tuhan, diurupi hodo kami, asamalua kami, sian parsahiton nami. Jala uju mula-ulaon kami, urajumi kami hodo namang gonggom jala masuk-masuk kami. Jala dibagas sadarion, dipataruho, dipatari parho kami Tuhan tu ari napi narbadia mon. Marsaur kami dibagas jorom. Jala dibagas sadarion, dipaingot ho kami marhiti-hiti khatam pabua nasi doroham tujolma najuju jala ditangyoko jala dipasu-pasu horo udut diaka naradi mangului parsuruommu alai marhiti-hiti jami tanah utangyo kami Tuhan jodoh kami talpe tutu uju duku jakko kami panupahyo siako lupa kami romulak tuado pamu tukpe di pay may mahodo kami Tuhan madok moliate dak piga HP siya tonga-tonga ni portibion
na mangakui, na mangarajumi, dia kapan pehoni kolasian hodo Tuhan. Jojodo kami lupa sian aik sumber aik natiwe. Jojodo kami lupa tumual ni pasu-pasui. Lain sada singok-singok narga mau di kami Tuhan asam mamuka sadarion di pesta gotilonon di prajubilium HKBP Nihuriam HKBP Batamon di pengot hodo kami Tuhan asa hubudaya ho kami madok moliate jumolo tuaka na di labung kami uju ditupahi uju dirupi kami lausi matong nanggabi pilihan nami tu adu pamuna badiai cara khusus di bagastikyon roha moliate nami do nanek sipatu duhonon nami songon parbue ni haporsion nami di tonga-tonga ni parsauran nami on atau ngali Jehovah saya pasu-pasu mai jala mulutuk pe di bagastikyon di pasahat huriam hu pasahat kami akapilian nami jala mangigil jala mengilik mengami Tuhan nang tutik kinanang ro asal lehonommu tabbahonommu akaragam ni pasu-pasu marlopi-lopi gada tuaka ruas ni huriam nasayas pasahatun pilihanna yas rohana yas pikiranna yas ngoluna Tuhan asa marhiti kiti gabe habaoran ni pasu-pasu manang huriamon tunaka humalianga alani dibagasa dari Tuhan sudi maka ruas ni huriamon tuho mahu bagong kopon kami asa ho managabi si parmakan di tonga-tonga ni ngulu na sida sigano pari ho na majuluani rohan ng pikiran na dia ka sakap dia ka program-program na sida tutikin na ng rotukan cara khusus nang di tonga-tonga ni huriaon ragam niaka program ni hurian aneksi hubasan nasida baik marhiti akan aposom parhalado nang panitia jubilium asa urupi tiroi jongjongi akaulaon nasida asa mardala ni dihubasi di bagasan asido tolong ni roham atong nang ulon nami sadariope sa lewon ari natiur jala sa sonak so hari beribu kami Tuhan marulupulup mamestakon dengga di basam dia akan naula kami na salilingon bagas tikyom matukan patudo nami silua ni haporsyaon nami di tonga-tonga ni parsauran nami atong sangat di homa ulaon do taka parsauran nami di bagas Kristion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami hu pasat kami matang yang nami tuho amin. Kamu ruas ni hurian na hinangolongan itu kata Yesus Kristus nuaing mahita pasahaton patumonan o parbui ni nataula mariti pesta gotilon atong di bagasan rohan na bandok muliat itu di bata tapuji ma ibana ta dehom ma buku de nomor 377 mangula kita jolma.
Bohara tulungi Nang parduena Nang bunga-bungai Asa uli basa Rosi ade mata Ite mana pusima Uhud maposima Hamudongan sahurian nungai tajalo dengkan basa doot asini roha sian Jahuba Tahaposi dosa luhut na silehon-lehon na dengkan nasa uli basa mau liutus iman narosian gijang dilehon do dihita parbue ni tano parbue ni suasuanan dohot parbue ni akka ulauta saluhut nai nunga tajalo sian Jahuba atong data mama hita mandok muliati tu di bata didok hata ni di bata pasangat majahuba marhite sian hamoraum dohot marhite sian patumonan ni sadok pangomuam atong taruhon hamumay sitong tubagas parpioman asa adong bokal di bagasan jabuku jala ujuni hamuma au taringot tusi ninna Jahuba sebaot manang so ukapok kudo di hamu akka padilaw ni langit jala mangusekon tu hamu gabi maradu marlubi-lubi nuaik pe amang pardoal pargot sinami nang Roma kami mabuan silua nang pilihan nami asabain damang magodang panumunawonay ima musik arbab Roma damang dainang parjoloma Wik Nagoya Naksomoni Baloi Center Wik Nagoya Dohot Baloi Center Las Disomba amang inanggo kamu Silua Nasian Wik Dohot Silua pribadi
kikini untuk Bang Yesus Tuhaki Tanda nama ngajaria terbaik malas sirahan Sonone kikini untuk Bang Yesus Tuhaki Bawi Balai Kolam Sektor Sada. Silua, tu somma di pasat Silua. Sonone digi untuk Bang Yesus Tuhaki. Diuruti ma Batam Sente. Wik Batam Sente. Wik Batam Sente. Diuruti ma Batam Sente. Untuk Bang Yesus Tuhaki. Roma Tujolo Abang Inang Nasian Batam Sente. Tuhan, aku ini ngoluku nasota dunia, salema argana Tuhan, molosai di rajuman sudetikan kasam, jalur maruah, salas maruah. Dikiranya sudah niat kalau Tuhan salas maruhan. Diuruti ma Wik Tiban. Wik Tiban. Laos diuruti ma Wik Bengkong Indah. Wik Bengkong Indah.
gogomi. Wikriban san ro Wikriban tujuh lima amo bangina Wikriban Olah Samani Parjalaba balai kolam 2 masuk balai kolam 2 balai kolam 2 Masuk kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tangan di Tuhan, pehon dua gogomi, di potibion karena Tuhan, pada dalam dosa, Tuhan gogomi, taruh musui. Simulis pagugui Masuk kami oh Tuhan Saya sehon damemi Saya pehon tangan di Tuhan Pehon tua gogomi Kolam 2 Hudul maju satokin Balai kolam 2 Hudul Balai kolam 2 Hudul maju satokin Balai kolam 2 Lek kau maju Tiban Hudul maju sojo balai kolam 2 Masuk Dewik Tiban Loton dikit Anang dito Gusti susi Kamu sudah Bagaimana Salah roha Umat doki Sonang diti Berjepang Yesus hati Dan di nama Ngajaria Terbaik marlah Nirahaan Sonang diti Berjepang Yesus hati Tuna soboy memagui Makanado manatapa Tinggal natu manihona Sonang detiki Tunjuk panggil susu haki Pandena ngajaria Taman marlas nerahaan Sonang detiki Tunjuk panggil susu haki
Masuk Pak Baloi kolam 2. Tuhan, ikut sari hono Tuhan kita menentang, sampai hono tangan musakan, kita tahu tikimu yang sudah niat, jalur maluan, salah separuhan. Tuhan, aku ini koluku naso tertukian, sadar perdana Tuhan, polusai diraju menceritakan masa, jalur Tuhan, salah separuhan. Masuk Pak Bengkong sekitar. Masuk Pak Wik Muara Takus. Tuhan, asohe amat sari duke awong Tuhan, Tuhan, kabutele honoku kabela sirohan, jalur Tuhan, salah separuhan. Muara Takus keluar dari samping kiri. Tadi pasang pinggir keluar Muara Takus. Saya pehon tangan Tuhan, pehon tua gogomi. Olo adong akan dari Bangkon naso masuk kuih.
papartikia dia mo bangina. Pasu kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, pehon tua gogobi, di potibion, karma Tuhan, onang maralohon basa, di gogobi, alu musui. Simulis pangagoi, pasu kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, pehon tua gogobi. Pasu kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, pehon tua gogomi, di portibion, palma Tuhan, sila duti hangoneon, palma kami, satu rohani, Kasihon romani, pasu kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, pehon tua gogomi. Pasu kami oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, pehon tua gogomi. Rimah hita jongjong. Di portibion, palma Tuhan, sila duti hangoneon, aku Tuhan, kami oh Tuhan, orang menadikan. Pasu oh Tuhan, saya sehon damemi, saya pehon tanganmu Tuhan, lehot tua gogomi. Tadok mamauliat itu Jehovah, ay pardenggan basa do ibana rudi saliling-liling na do asini rohana tu kita. Nunga tapasahat piliata tu huriana, songon parbui niaka na taula, atong
tangihon hamuma hatan di debata namadok alai marhua sodo debata mangusekon saluhut asi-asi tu hamu asa sadok tuk situtu di hamu jala merlobi-lobi hamu laho patupakon saluhut ulaon nadenggan tatangnya koma pilihan turupan di debata aliri bata aman nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salukut sileon lekon na denggan dukot nasa ulibasa na moliutus. Hupasat kami masian na nilom itu kami pilihan nami tuho. Saya jalo megebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparsya kami pilihan non patibulkon harajomu. Ditonga-tonga ni huriam dokot di portibion. Bukai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada kami gudang nisil lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madongulate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata aman nami partinggan basa na sumurung narodo kami tujulum mabuan puji-pujian doko tulup-ulup moliate roha nami ala di pasu-pasu ho na hula kami gabi jupang kami parbue sian hauma manang siap perlak manang siya nakaragam nilon nami marlas ni roha kami nuaing mga lekon sileon-leon nami na denggat tuho nalako pasangapon hodo kami ala ni pangaramotiom di kami dokot diaka ulaon na hula kami jala malua kami di ben hosian ragam ni parmaran na hurang tamado kami nian majalo asiniro kam na gudangi ala jojot hula si kami paretam saya sesa madusa nami jala unang jujur pabanan nami saya tugu kami marhiti-hiti si lehon-lehon mi asal lam hupau kami rohan nasokasia jala huiton kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya buhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asa hutada kami gudang nisil lehon-lehon mutu kami. Asalam girgir kami do muliati tuho. Saya urupi ma akan napugos dokot nadangol. Unang loas mate aturaparon manangise na makabiari ko. Saya tatak ma nahalianon jala suruh ma pangurupi tunasida. Saya po akan namora naduma. Asa dileho tuwakkan na kurangan, say pasu-pasu mahatam turokan nami, aido hanguluan nito dinami, say paingot kami di ujung nilakkan nami, asa unang holan hanguluan di tanoon hulului kami, alay tugu-tugu makami, asa huparya kami hanguluan dokot artan naso olo suda, sile honom mutu kami, say pasu-pasu na manggonggomi kami, dokot panghukum rodi akaraja, asa tigor hukum nasida, jala asa diuluhon nasida paripena tuaka ulaun na denggan say paringgas mahami mula-ulaun ay patikmu hiadui asa lam moru bilangan yakan najukat jala lam tutorop na para sirokan na pasangapon ko say buam makami sian rura hasusanon tu lambungmu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu saya ro maharajomu, saya saop malomo nero kam di Banua Tongonsong na di Banua Gijang. Leho matu kami sadadon hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami togiho tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
bagas dame jalo hamu pas pausana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mako. Di sodakon Tuhan di bata ma bener tuho jala si marohan amidaho. Di ropakon Tuhan di bata ma bener tuho jala di pasor homa damena tutol di munabi. Hora Samanginang, selamat hari Minggu. Molo hudok kami, salam sehati alusna HKBP keren. Salam sehati. HKBP keren. Salam sehati. HBP Ya itu, gue mantap mon. Horas Madita. Dihita amang do inang alaneng marudut nama kita itu pesta prajubilium alani langsung mahita membuat inganata di gedung serbaguna nunga dong di sidi para di panitia inganan nihita ganu marsada-sada hobar tuikta tu sima hita laos di sima hita sude pungu rap mangan non Nama uruti di tapar halado. Silua nasian wikta nasongonisia ruas asa hitama mabuan tu gedung